tardi na tur nos oyentenan di 94.7 Voz di Boneiru y tambe tur e otro medionan cu bo poña via di Voz di Boneiru. Awe nos tin 17 di november, awe bo bisa ta fin di siman tambe. Nos a mira cu ya e luna aki ta bayendo pa su rumbo final. Mira con rapido tempo ta pasa. Y nos tin cu bisa tambe cu di parti di deporte awe manera hopi bia mi sa trece dilanti cu ora cu mi tin e oportunidad pa mi trece e parti di deporte dilanti hopi bia mi ta bisa mi ta haña cierto informacionnan si di nos deportenan cu tin akidanan pero Hopi bia e bo bisa e no ta den ègt mi style pa bai ripití kosnan ku tòg bo ta bisa ku e hendenan aifonan mester ta un tiki mas mihó na altura ku mi kiko ta sosodé den loke ta pasa riba Boneiru kinan nos tin e asuntu di e muchanan ku ta hungando segun mi ta Little League òf ta kiko ku nan ta yama nos si nos ke nos por ku tur e kosnan ei segun mi ta esei òf ta futbòl i kos asina mi sa masha hopi di nan anto. Mi ta ser franco no, mi ta bisa pasobra hopi tempo mi no ta volg e deporte laga bisa di futbol aki na Boneiru ke men bai stadion wak kosnan pero y esei tabata sucede antes ku mi tabata den e parti di organisacion di FFP e tempo ya bo bisa hopi hende conoce mi den e parti di deporte futbol sigur sigur ta un deporte ku mas cosa pero ku E tempu ya mi tabata den diferente e part departamentonan di FFB, hopi den straf i protest komersio ku kosnan ei, pero ku tempu kosnan a kambia i a bira, laga nos bisa nan a bira hopi mas moderno kua e parti di hopi terenonan, medionan, e materialnan ku ta usa, pero tòg mi ta haña ku e parti dedikashon, e amor, e disiplina. I e konosementu nobonan ka bini, mi ta haña tòg ku nan ta laga hopi, hopi, hopi di deseá riba tur e terenonan, laga bisa riba tur deporte mes nan por bisa, pero sigur den futbòl en partikular nos ta mira ku tin kosnan ku den pasado no tabata pasa asina. No ku nan no tabata pasa, nan ta pasa, pero nan tabata kon ku bai bin wòrdu korigí un tiki i Como no ta aña cu nan ta pasa de bes en cuando sporadicamente, pero awor aki ta net contrario, nos tin hopi cos. E dianan aki ta keto na Boneiru den parti deporte futbol sigur sigur, caminda cu nos tin un seleccion a bay afo. Anto riba esaki mi ke para keto un rato. Den pasado mi ta kòrda nos tabata partisipá den selekshon antiano, pero masha poko biaha nos por tabata mas ku tres òf kuater hungadó di nos ku tabata bai den e selekshon antiano. I mi ta kòrda tin un biaha ku tabatin tres hungadó klave di e ekipo di Juventus ku mester a bai den e selekshon i nan a bai hunga na Merka. Anto nos a para un kampionato kompleto pa sierto temporada te hasta e tempo ma trese sierto remarkenan riba e parti aki. Anto kuma a ñami ku hopi reakshonnan laga bisa no masha bunita den mi direkshon, pero pasobra e simple hecho mi a bisa bo si e hendenan aki no ta mas riba e planeta aki, kiko bo futbòl ta kaba na Boneiru? Ta masha na malo nan tuma. Anto aina mi ta bisa, pakiko nos tin, nos mester dje son hende riba tereno, seis, shete na banki of ta kuantu, anto nos ta para un kampeonato pasobra falta dos, tres, of no falta niun mes. Pasobra ta tur hungadó ta bai afó. Den e kaso ki awor nos ta bisa tin hopi hungadó di Boneiru mes. Pero tin ku ta bin djafó tambe pa yuda kompletá e selekshon, pero bo ta para un kampeonato. Ke mester e hungadónan ku bo tin di reservanan ei, te momento bo mester purba nan. Anto mi ta kere tin bia ku bo mira lastu kosnan ku a sosodé riba nivel internashonal, hopi kos manera ayera mes tabata tin un wega di, bo bisa di Brasil Colombia, ta mira ku Colombia a gana di Brasil. Hopi hende keda sorprendé, pero si bo konosé historia, loke nan a kaba bisa ku ta sosodé aki na Boneiru, no ku mi ta kompará ku e nivel ku tin afonan, pero simple hecho ta ku kaminda ku bo no ta prepará, bo huntu bo tin bon hungadó, pero nan mester por partisipá den e selekshon pa nan por akopolá i bira bon. Pasobra afó ta nivel haltu di deporte tin. I asina nos a mira ku Brazil a pèrdè. I tambe pa straño ku parse, e Uruguay ka gana Brasil un siman o dos siman pasai, dos nada, ta bini bek i ta gana Argentina tambe ayera kampion di mundu ta gan'é. Dos nada tambe. Anto ainan bo ta mira si bo bai trece cosnan den balance ta loke cu señor Rey Finis a trece un dos o tres siman pasa den un programa cu mi tambe cu el a bai conta over di e sistema cu tin cosnan straño ta pasando caminda cu ekiponan na top Ta ekiponan ku ta praktikamente a kai mes. Anto el a kuinsa kuné aki na Boneiru ku a lanta hopi polémika despues dje ainda nan ta bisa si bo ta bo no ta kulpa e ta duna un bista en general riba e planea mundial di deporte futbòl ku nos tambe ta praktiká akinan i ku nos ku ni amateur nos ta ainda por bisa ku ta pretendé ku nos ta na un nivel profeshonal. Pero ni amateur nos ta. Sorry shona mi ta bisa e kos aki, mi ta bisa ku nos ta un sistema di bush league ke ta bai, pero ku tur nos kosnan ku nos tin ku ta kosnan profeshonal. Nos tin un stadion ku a wòrdu den kos di Concacaf i FIFA nan aki, ta un stadion ku nos tin na Rincon ku ta laga bisa ta un nivel ku ponga asi di futbòl internashonal riba djele. I asina tin hopi di tipo kosnan, pero ai bo ta mira e esensia ku mi ke trese dilanti ta e esensia kaminda ku nos mester ta prepará riba tur kos. Nos a haña hopi kosnan material ku nos ta tin antes, no, ganchanan ku yerba, yen di sistemanan i kosnan ku no artefaktonan ku no mester pa train. Nos tin talento, sigur sigur, pero nos ta karesé di e disiplina, zowel no den hungadónan so, pero di hendenan ku ta duna e, laga bisa, e sierto trainingnan, preparashonnan. I e ta kuminsa for, laga bisa, for di e organisashon madre ku ta bai over tambe ta tuma di e organisashonnan ku ta miembro. Tur e ekiponan ku ta miembro ofishalmente ei ta tuma di nan, pero nan mester pone nan tambe bisa nashonal tin sierto reglanan. Si bo no tin e nivel aki òf si bo no tin e tantu preparashon ki bo tin ku kosa, nos ta yuda coach bo si, pero e momento ei bo ta drenta laga bisa den e parti ku nos ta mira kinan ku nos tin ku nos ta yama nos hoofdklasse anto. Dus e ekipo grandinan ku ta hunga ku tin trayektoria, ku tin herarkia. Pasobra ta masha fácil pa bo traha un ekipo laga bisa di streanan n'e momento aki, anto bo ta kere ku e ekipo di strea ei ta bai gana e ekipo ku tin herarkia. I akinan ekiponan bo bisa di herarkia ta ekiponan bo bisa manera un Estrella, un Real Rincon, bo bisa un Vespo, bo bisa un Uruguay den pasado un Flamingo tambe, no? I nos tin ku bisa un Juventus. I mira kon un evento su tur su hierarkia ku ta tin, bo mira kon tòg pa ekis motibunan ku nos mi ami sigur no ta bai den detaye ku nan i ami mi ta bisa mi ta un hende tampoko ku no ta bai den diskushon ke ku nan por bai den laga bisa mi por yuda rasoná i mi por bai den diálogo. Ku hende ku sa ke kiko ta un diálogo kon ta bai paso bo ta trese bo punto mas krítiko ku bo ke mes pa mi, mi tin problema kuné, mi ta respet'é, mi tambe ta trese di mi i mi ta ferwagt di bo banda tambe ku bo ta asina kosa ku bo tambe ta respetá e punto di bista. E ta bai pa diskutí, so diskutí nos ta yega di un kaminda. Tin sierto momento nan ta bisa kos na hulandes masha bunito nan ta bisa discussie ter discussie e ta bunita pero E ta discussie ta hendenan cu sa y tin conocemento di loke cu nan ta bay papia riba djeli. No hendenan cu a tende e hendenan papia cu kico cu cos ey, anto nan ta bisa o por ta ke tende na stem na radio of na television of whatforever, anke cu tin hopi ke tende na stem si, pero nan mes ke presenta pa haci, laga bisa pa presenta. Na un radio of un television pa bisa loke ku nan ta pensa e cosa. Pero esei no ta pone pa tur hende tampoko. Kada hende ta hasi loke ke ta sinti ke por. I pa falta di konosementu hopi biaha nos ta haña nos tin biaha ku nos ta trese kosnan dilanti ku nos no tin laga bisa konosementu básiko di dje òf den profundidat un tiki i nos ta skucha di otronan tambe analisá ku kosnan ei pa trese e partinan ei dilanti. I asina nos tin hopi kosnan ku ta sosodé aki na Boneiru i manera wor aki nos tin tòg nos selekshon di bo bisa selekshon a bai hunga afó. Mi sa ku ta ayera lo no ta maña tin ku hunga ainda segun mi, anto e preparashonnan mi ta ferwagt tòg kon ku bai bin ku nan tin un preparashon. Pero Yo nan mirando futbòl manera ora ku nos ta bezig ku nos por pasa, segun mi ta komprendé lo a pasa pa liga B o ta C mi no sa, pero yo nan tene kuenta ku e ekiponan ku bo ta bai topa den e partinan ai ta ekiponan ku herarkia. Bo ta bai topa ku ekiponan di di Amerika Sentral aki bo Costa Rica, Honduras, no Panama, ki ekiponan. Pan papia mes nos topa ku Mexico i te hasta ku Estados Unidos. Ta ekiponan grandi esakinan ta ashonan, laga nos ta sinsero ku nos mes. No ku mi ta bisa ku nos mester tin temor pa nan, no, absolutamente ku no, pero si mi ta kere ku nos tin ku kana yega ku un ekipo tòg bon prepará, bon disipliná i ku hendenan ku ta dirigí tambe ku tin tur e fasetanan na fabor. I nos tambe ku ta pueblo, nos tambe mester duna tur nos aporte tambe na nan. Nos mester motivá nan. I tur e instansianan, pasobra un kos ku por ke hunga ku nos ke krese, shonnan, ta hopi preparashon. I tantu tin preparashon personal, kaminda ku e persona, e hungadó di bala, e mester tin e disiplina i e responsabilidat propio, balor propio di su mes pa e buska tur forma pa e yega na ser mas grandi. Tuma su trainingnan, respetá, no reklamá. Si bo tin algu mes ku bo ta haña na bo konsepto e no ta korekto, pero no reklam'é durante ora bo ta den grupo ta train. Bo ta wak un chans, bo ta pidi un oudiensia ku bo entrenador òf ku bo coach, anto bo ta tresé na konosementu di djele i bo tin ku skucha. Anto e coach tambe Of e dirigente e tambe mester scucha shuna. Scucha, no entremete. Laga e hende papia, laga e duna tur su cosnan ke tin, ante e ora bo ta sinta bo ta analisa. Conforme ke ta papia bo ta wak, aha, aki ta su knelpunt, aki nana te pro e tin un problema, tin un friccion aki nana. De friccion por ta kisas ta cubo, of por ta e friccion ta parse manera cubo, pero ta cu otro uno of otro instancia cu ta. Ke no ta sintié kómodo den djele. Anto sin ei nos ta resolvé e kosnan aki. Pasobra si nos no hasi esei, nos lo keda, kada bes nos keda lo keda reklamá, bisa si dikon tal kos si. Tin kos kaminda ku nos no tin nodi di reklamá, bisa kos aki diferente biashonan. No ta pa desbaratá niun hende, pero buska e informashonnan na e lugá korekto. I si bo no sa e lugá korekto, bo ta bai hasi informashon puntra, tende ki tal i tal kos mi tin akinan, unda mi mester ta ku nel? No? Bo bisa, por ehèmpel, mi ta bisa, mi tin un skref aki, la yena, unda mi un skref mesun ku esaki pa mi por hasi mi kosnan ku mi tin hasi den e skref. Ta asina ei nos ta yuda nos mes i nos ta yuda, laga bisa, e instansianan i nos ta yuda e komunidat. I den e kaso den futbòl, Ta mesun kos ta bai nada no ta kambia solamente e metanan ta otro e metanan ta otro pero den mes un kaminda nan tin ku kana i e kamindanan ei tambe ta desoria ke parti laga bisa di modernisashon teknologia ta bai asina rapido manera nan ta bisa si bo no bai ke teknologia bo ta keda tras e ta bèrdat e ta bèrdat ami di mester bai tras di tur teknologia mi tin e konosementu. Mi tin e konosementu i mi ta akapará kosnan hopi rápido. Esei mi ta yama danki na esun ku a krea mi. Pero mi tin ku bisa si ku un kos ku e teknologia moderno aki a trese ta masha bunita. Bo ta haña tur kos riba bo telefòn wor bo ta haña tur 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 kos. Pero mi a konstatá un kos si no awor ke hopi tempu pasá ku lesamentu ta keda. E kos mas fundamental, e prinsipio mas fundamental pa bo tin konosementu n'e momento ku bo mester di djele, si bo no tin e telefòn òf e kos ei pa bo busk'el, bo ta bo ta keda pegá den tempu. Mi ta konta boso un kos, un hende a bisa mi un biaha di ku mi Eddie, bo sa, bo ta cosa bo mester rekonosé bo tin un tiki konosementu. E ta bisa hopi, ami ta bisa tiki, pasobra nos amigo bon, nos director aki a bisa, mas bo sa, menos bo sa. Anto asina no Veli? Mas problema bo tin. No, e ta e ta berdad shon. Abo e manera aki a bisa mi asina aki, bo sa, si bo bai riba bo telefon ku bo kosnan aki riba Google of ta weet ik veel, a a koña ku nan mi no sa, app of ta kiko, mi sa. Anto bo ta haña hopi konosementu. Bo ta haña hopi konosementu. Mi ta kuné ansi, mi ta kuné ami ta lesa buki. E di si, pero bo ta haña hopi mas konosementu. Mi di, Bonita. Abo ami ta bai riba dje, ni mi tin e telefòn tampoko. Ami ni si mi tin e mi no sa kon us'el pa yega na e konei. Pero mi ta bai hasi bo un pregunta ku ku mi wak ku bo tin sabiduria òf si bo ke bo ta bai busk'é riba pa konfirmá. Mi di kuné ta ken ta Alexander el Grande? I el a keda pensa, pensa, pensa i di ku mi, mi bo sa? Mi, no, no. Ta ken ta ta? Mi di kuné bo ta mira? Ami ta bai riba e koe, pero mi a lesa i mi a ward'é. Pasobra ora bo lesa, bo ta warda tur e informashon ei ta drenta den bo mente i nan ta keda den bo mente. I bo ta kada bes bo mester bo ta kohe. E e telefòn aki ta duna bo tur e kosnan ei e momento ku bo mester djele, pero e ta keda den bo mente. Bo a dun'é, mi a mira muchanan, mi a mira mi nietanan mes, nan ta hasi konei riba nan, despues mi ta puntra nan. Tal i tal kos, nan no sa, nan ta kòrda. Dus, ai bo ta mira, e ta bon pa hañ'é rápido, pero di otro banda e ta neglishá pa bo tin e konosementu. De ora djis pa mi duna ilustrashon di e loke ku ora mi a splika ken ta Alexander el Grande ku ta un di e mariskalnan òf den lo ke a biba treshen aña promé ku Kristu, promé ku e era unda usa era moderno, e tabata un rei di Masedonia ku a Pasa, laga bisa, ka yega hoben na poder ora su tata wòrdu asesiná. Anto el a lanta ku un grupo di soldá ku kosnan, pero e ta un genio, un general masha masha grandi planifikashon. Alexander a pasa, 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 el a el a kohe e imperionan di mas grandi ku ta tin, el a dominá e Persia, el a dominá Persia, el a dominá. Kaminda ku el a wòrdu pará tabata na laga bisa na e parti di Mi ta duna e pida aki djis no pa ilustrá kon nos mester buska i den deporte i den bida ta tur e kosnan aki ta singi nan ta bai. Bo mester buska e konosementu anto pa bo desaroyá e konosementu. Anto ainda nan a parele ku tur e kosnan ku ta tene. Pero ai pa djes pa bo mira mester bai mas en detaye riba e parti pero pa bo mira ku nos mester buska shonnan buska ta bunita ku nos ta purba den e programa aki por yama puntra bisa kiko pero laga nos wak bon kada bes hopi bia nos ta buska informashonnan serka persona of instansianan korekto e radio ta habri den e kaso aki pa deporte. E ta habrí pa esun ku tin informashon manda e informashon korekto i si bo tin informashon bo tin preguntanan tambe ta wèlkòm tur pregunta ta wèlkòm pero wak ora ku e persona konserní òf e instansia konserní ta kidena ku bo duna bo e kontestanan pasobra un ta tur kos e por duna bo tampoko so tin kosnan tin informashonnan. Ku kisas e tin si, pero no ta su prerogativo pa bai bisa bo kiko e ta bai seka esunnan konserní, esunnan ku ta responsabel. Pasobra bo bai mete ku kos ku bo no ta toka bo, bo ta trese informashonnan tin biaha inkorekto dilanti ku bo por yama ku hopi problema, manera Feliciano kaba bisa awor ei. Si bo no kosa, bo ta haña bo ku hopi problema, mas ku bo ta kere ku bo sa. Pasobra ora bo sa hopi, práktikamente bo no sa nada. Pa bin bèk riba e parti, laga bisa mi ta bai un tiki mas riba e parti deporte internashonal nei, ku ta aktivo, ku ta andando awor aki. Aki na Boneiru nan mi ta kere loke nan ku tin nan mi ta laga nan pa e hendenan ku ta un tiki mas vèrsá riba e tereno nei ora ku nan ta ya. Mi ta djabièrnè pero mi ta kere djaluna ora ku Reni ta ei. Randy lo trece tur e informacion aki dilanti paso mi ta gocele e tin tur e informacion aki. Mi ta bisa francamente shona, mi tin cierto de cosnan ei riba e telefon pero ami no ta un hende cu ta gusta lesa cos dilanti pa hende. Mi sa bo a custuma cu mi ta papia di loke cu mi sa, loke cu mi a biba. I loke ku mi por laga bisa para garantisá p'e, pasobra mi ta buska drechi, verifik'é, wak, hasi tur kos, mi ta bisa, aha, awor mi por papia over di koki, pero no ta tur ora bo papia over di tur kos tampoko, ku ta realidat. Tin ora tin bèrdat ku mihó bo keda ketu, no gaña, keda ketu, pasobra si bo papi'é por ta e ta bai soportá, e ta hasi mas daño ku bon tambe na e momento ei. Den e weganan di, mi bisa di Conmebol ayera segun mi a comprende cu e ekipo di Peru tambe a perde contra Bolivia si mi ta ekiboca, anto bo ta tin dus Colombia a gana Brasil dos uno, Argentina a perde cu Uruguay dos dos sero, anto e posicion ta asi cu bo bisa cu e ekipo di Argentina ta ariba na kabes den e parti na e momentonan aki ku 12 punto. Mi ta kere Sinku wega hungá, un pèrdí, esun djayeri. Despues ta sigui pa Uruguay ku dies punto tambe. Despues di Uruguay bo ta haña, si mi ta ekiboká, ta Colombia. Despues di Colombia, pa straño ku por parse, aki nan ta duna rei tambe tur rason kaminda ku el a papia over di e kos aki, tin poko hende no a komprondé, pero mirando ki ta pasando aki nan ta bai na komprondé. Ku pa straño ku por parse, promé bia den historia ku bo ta haña Venezuela na kuater di lugar kuater lugar e momentonan aki, anto Brasil ta na di sinku lugar. I asina e otronan ta sigui bai abou bai abou, Peru ta te den bòm ayanana, parse ku mi kier sa Peru ke kier a igualá e ariba Peru aki na Boneiru, e ta te den bòm aya riba e lista laga bisa di e weganan pa Bo bisa pa eliminatorio pa 2026 ku ta bai wòrdu hunga e kampionato mundial aki ta bai di FIFA ta bai wòrdu hunga entre e pa tres paisnan ku ta Mexico, Estados Unidos, Merka dus, anto ku Canada. Pero ainda bo ta mira tambe ku pa e parti di Brasil mi por bisa konosiendo su historia mi tin ku bisa ku ami personalmente Ta gusta tog ora cu Brasil no ta sali na prome lugar of hopi ariba of ta cosa. No ken por, e por si. Pasobra mayoria parti cu mi nota cu Brasil a bira campeon di mundo ta cu hungadornan desconoci. No, ta hungadornan desconoci. Anto ora cu nan a gana bira campeon mundial bo pensa e hungadornan a bira conoci. Ora cu Brasil a gana su prome campeonato mundial cu ta na 58, E ora e Pele a nase, e ora e tur hende a konosé Pele, un Pele yòn yòn, yòn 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 yòn. Pero ta nòmbernan grandi ta tin e tempunan ei. Bo ta tin hòmbernan manera un ku bisa un un Garincha, bo ta tin Zagallo, ta nòmbernan grandi nan tabata e tempunan ei, pero nan a kuminsá haña kos ora ku nan a haña e kos ei. Asina nan a sigui bai te ku nan a kue e di dos na seis seis dos nan a kue na Chili. Despues dje ai nan a por bisa praktikamente Pele ta tin lekshon e no a hunga mes. Anto despues dje ai nan a trobe, nan a bini na bo bisa na 6-2, 6-6 nan a bai a bo bisa Inglatera, ai nan tambe Brasil a kai atras te despues kuater aña despues ku nan a bin ke e tim, nan a bisa un di e timnan mas super di tempunan ei ku Brasil tabata tin, kaminda ku nan a kue e Julius Rimet pa di tres biaha i nan a keda ku nele. Pero si bo mira bon. Despues bo bisa Brasil a sigui yega ku ekiponan grandi, hungadó hopi hungadónan grandi ku a kuminsá hunga na Europa nan aki ku kosnan ei, pero tòg ta te na 94 nan a bini ku un tim kaminda ku nan ku un tremendo tim tambe, su tur biaha ta yega ku bon tim si, ku nan a kue nan, despues dje nan nan a kue di kuater kampeonato ora ku nan a bai na Francia, einan tambe nan ta un super tim. Pero einan tòg a bisa Francia a superá nan i despues dje einan a tin ku warda atrobe kuater aña te na 2002 ku nan por a kue e kampeonato esun number sinku. Pero djesei nan a keda ku timnan super super sowel e tim riba tereno e tim na banki bo tabata hañ'el el a bisa ku e tabata meun kos òf mion ku esun ku ta riba tereno pero tòg nan no por a logra te asta dia djawe ku tur e strea grandi Ku a nase, nase, nase na e bini, pero dikon? Esaki ta mi opinion personal. Dikon? Pasobra e ekiponan abou ei ta hasi nan trabou. Nan ke keda atras, nan ke krese. I un di nan ka krese den e eliminatorio ki tene alturanan aki, ku e posiblemente e por bai su prome mundial si e sigui riba e paso ke ta aki ta Venezuela. Su prome mundial, si e por logra pasa pa e yega su prome mundial, lo ta un kos hopi bunita, mi ta kere pa nan, pasobra ta un tremendo ekipo, pero nan ta kai den e parti di Conmebol, anto einan nan den un gru, nan ta bisa den un grupo di di morto, pasobra ta ekiponan grandi nan ta topa ei den, anto esei ta pone hopi bia ku e ekipo di Venezuela semper tabata kai chikito, no ku nan ta menos, pero E herarkia di un ekipo grandi ta hunga un ròl hopi grandi ora ku nan ta partisipá, anto ku bo ta haña ku un ekipo ku nunka por ta no a yega. Anto semper ya bo ta bisa den nan pero mester tin e smak e balor grandi. No ta paso ta Brazil, ta Argentina, ta Alemania, no! Hunga, hunga bo futbòl. Hasi el e mas mion ku bo por, pasobra bo por ta mion ku tur hende. Ta abo ku ta disidí esei. Nta nta e ekipo òf e manager òf e hende te tin ku stel òp bon riba tereno si. Anto bo bin bek riba e parti di Brasil mi ta bisa ku esakinan ta partinan di opinion personal ku mi ta duna awe basá riba kon mi a mira e wega i pakiko. Brasil na e momentonan aki no tin un lider riba tereno. E no tin un lider riba tereno anto pa colmo tambe su e director tecnico mi ta kere no no ami pero mi ta kere nan no tin hopi confiansa den djele segun ami. Esei ta mi parecer loke cu ami ta mira anto mi ta kere tambe cu riba tereno nan mester di un lider anto e lider no ta ahi. Nan tabata mira e lido hopi den e parti di Neymar, pero Neymar tambe hopi bia Neymar tambe tabata laga esei di deseá paso Brasil ta tin oportunidat tan grandi huisa na 2010, 2014 mi ke men, sigui bini ariba asina aki, pero hopi bia Neymar tabata ta ahí si komo un lider pero e tabata un lider ku eigenlijk no tabata liderá e tabata mas tantu un lider ku ta show. Anto ora ki show ei e ta perde e vision ku e tabata tin rei dentro. Ayer e parti ku mi a wak den e wega ei, mi a mira ku e hungadónan di Brasil ora nan so nan a sali bai dilanti un nada, pero despues dje ei nan a mantene e wega bon, pero despues dje ei nan a nos tin ku bisa nan a hasi sierto. No cambionan. E e e weganan manera a cay den otro. Nan no por a domina, nan por a cos na medio campo a cuminsa ta faya hopi. Y sigur den defensa tambe nan tabata haña nan cu hopi atake. Pero mi tin cu bisa si di otro banda ekipo di Colombia a prepara hopi zuiver pa e ekipo di Brasil. Ora cu mi ta kere nan a mira empate cu Venezuela, despues nan a mira e perdida di dos nada cu. E ekipo di Uruguay anto nan a bin harmá riba esei pa nan kibra e forsa, stroba e forsa di Brazil paso tin hopi hungadónan yòn bo no práktikamente bo no ta mira no mucho manera un Vinicius ku Rodrigo nan aki tòg práktikamente nan no tabata funshoná manera eigenlijk nan mester funshoná pa trese e kambionan. Ora ku nan a reakshoná ya segun ami tabata muchu lat. Faltando un diescinco minuut na pa bay wega bay caba, nan a pruba reacciona pero con si mi ta era tambe Vinicius sali cu un leccion for di wega. Anto ta tin un mucha homber cu ayera mes Renny ta papia di dje tambe, e mucha homber aki tambe e ora cu el a drenta wega of ta keda den wega pues practicamente e tabata perdi riba tereno. E tabata perdi pasobra segun mi ta su prome wega tambe cu e seleccion. No aparte ku bo ta bon, pero bo mester tin e, bo mester a harma hopi kaba huntu ku e selekshon pa bo por funshoná. Anto di mester ta hoben tambe, e tin hopi abilidat si, pero ya, esei tabata strobele den sierto kon e ta kombiná ku e otronan òf e otronan ta pruba na kombiná ku nele. Anto di Colombia ta tin un mucha hòmber su un ganguedó skol nei, un tremendo hungadó esei ta. Hopi, hopi, hopi bon. Si sigui asina e tambe ta bai bira un strea. Bo bisa el a crece lanta awoki den e parti aki. Mesun cos bo bisa cu tempo cu e hungador James Rodriguez a cuminsa. Dus asina bo ta mira tambe e wega di Argentina mi no por comenta hopi riba dje Argentina Uruguay pasobra mi no a wak esey. Anto mi ta kere si cu mi por bisa cu Uruguay ta e ekipo cu ta hopi. Hopi awor ki ta creciendo bon, anto esaki ta dun'é un edge hopi grandi cu den e campeonato cu ta bini den 2026 aki sigur sigur lo bay duna un bon bataya. Ok, Renny, bo ta den airu. Sí, Eddie, kon ta bai? Feliciano kon ta bai? Bon, e tende bo papia over di Brazil, mi tambe por duna mi opinion riba e parti. Sigur, sigur. Pero solamente mi ke dis kòrda ku mundial, e próksimo mundial ku ta bini aki bo tin 48 ekipo ku por partisipá. Anto bo tin ku mi tin. Purba di nobo Randy, purba di nobo, caya for un rato ei. Si e loke cu Randy ta trece dilanti ta berdad, ojalá e yama yama bek pa bo sigui splica riba dje. Pasobra e parti sigur sigur. E ta hopi, e ta hopi esencial e loke nan ku bo ke trese dilanti, paso p'e parti mi ta bisa bo bo ta volg nan hopi mas di acerca ku mi, lo bo tin mucho mas informacionnan al caso y di momento. Ami loke mi ta trese dilanti ta mas tanto loke nan ku mi a conoce, ku mi a experimenta tambe, ku a cana yega te camin ku nos ta aki nan. Dus, y hopi di e weganan ke mi no ta mira nan, mi ta haña nan mira facil, pasobra. Nan ta tin hopi bia nan ta pasa na kanalnan o bisa sera of ta kon. Anto esei ta pone ku bo mi no ta haña nan cosa. Pero loke nan ku bo tin pa trese dilanti, si bo por bel, ainda nos tin tempo ainda, anto bo ta duna un splikashon of ora ku bo bin bek den programa, manera mi bisa tambe pa e parti deporte aki na Boneiru, bo ta bo ta duna bo splikashonnan paso ami ta volg bo si ora ku bo ta den programa. I mi ta haña ku bo tin hopi konosementu tòg sigur di parti di e futbòl moderno ku nos ta hungando awor aki. Ami ta vòlga riba e nivel te na haltu asina, pero no ku hopi biaha e weganan laga bisa nan di eliminatorionan aki tin e timnan ku bo bisa ku mi ta mi gusta mira kon nan ta hunga ante ora ki esunnan ku ta biniendo pa mi wak kon nan partinan ta, pero. E e parti modernonan ku tur e kosnan ku tin awor aki mi mi ta bisa flat mi no ta hopi na altura di nan manera antes mi tabata na e momentonan ta asina Pero su bateria a kaba. No di dje mes. Ah, di di telefon. Pero si si ta posibel ainda nos tin, si mi ni erra nos tin un shete minuut ainda ei ku bo por cosa i tambe por tin otro hentes tambe ku trese nan punto dilanti, nos tin diferente hendenan ku tin mas edat ku mi ku ku a mira hopi kos i si nan ta por laga bisa korigí nan loke un a trese dilanti òf duna un aporte i un empuhe na nan tambe. Pasobra ta asina nos ta yuda engrandesé e futbòl sigur pa nos mes aki na Boneiru ku nan papiando di dje den e forma aki ke ta yuda e hóbennan ku nan ta haña konosementu, nan ta wòrdu interesá tambe si nan stima e deporte ku nan den kaso aki futbòl nan lo bai buska informashonnan so bo mester so tin hopi hende tin bia ta papia no nan ta bisa e e ouderwets pero ta bisa sin ouderwets e nieuwerwets nan kita Rani ta ei? Rani bo ta den airo? Sí, a manera mi ta splika no, e mei mundial ku ta bini awor ki ta 48 ekipo pais por partisipá. Anto den parti di Comebol bo tin ku seis ekipo ta klasifiká direktamente pa mundial, anto bo tin unu ku ta bai pa repechahe. Den parti di Comebol bo tin shete selekshon ku por klasifiká. Pa mundial ke men den e dies ekiponan ku tin den Conmebol tres por keda afó. I mirando kon Brazil ta moviendo awor aki, anto mirando kon Venezuela tambe ta moviendo ku e e formato nobo aki mi ta kere ku Venezuela su chèns pa bai klasifiká ta hopi pero ainda ta apenas sinku weganan a hunga si mi no ta erado di seis wega ku nan ta hungando aki ainda falta un kantidat di wega por bin hopi kambio. E bon di banda di Brazil ta ku bo tin shete ekipo ku e posibilidat pa klasifiká pa Mundial. Te mei nan tin hopi chèns di drecha e direktor tékniko nobo por sondia den mas hungadornan nobo pa wak ku nan por hinka e ekipo den otro pasobra Brazil ta hungando ku un problema hopi serio awor aki. Nos por a mir'el for di e Mundialnan anterior, e ultimo dos Mundialnan i esun di Qatar aki mes ta kaba otro aña. Ku nan defensa no ta wanta karga. Nan ta sali, nan ta hinka gol, nan ta bai dilanti, pero nan defensa di Brazil no ta wanta karganan ku ta bini. Nan ta den e ultimo minuutnan bo ripará tur selekshon ta gana Brazil. Si nos bo bai yega su rekapituló, da den ultimo minuutnan kaminda ku nan mester ta mas konsentrá den e minuutnan final nan ta deskuidá den nan defensa. Anto esei ta kousando nan. Manera Eddie ta bisa, ora ki no tin un lider riba tereno, i mi ta kere ku Brazil tin un parti kaminda nan ta nan a skohe un ekipo, un selekshon kaminda ku nan ta konsentrá hopi riba e parti ofensivo. Bo mira wega ayera bo ta hungando ku kuater hungador ku ta hunga ofensivo, Martinelli, Rodrigo, bo ta tin Vinicius Junior mes, bo ta tin Pedro, bo ta tin e otro un banda Rafinha, tur ta hungadornan ku ta hunga e partinan ofensivo. Te men di eto kaminda bo sa ku bo tin problema den defensa, bo ta mira ku e forsa no t'ei. Pasobra e kuater delanteronan ei. Ta Rafinha mi ta mira ta bin bek pa purba moda di bai. Si mi bai bek Mundial diesnuebe 94 kaminda Alberto Pereira tabata usa mas tantu el a bai ku un selekshon kaminda ku el a usa mas tantu di su hungadornan ta hungadornan defensivo. Nos kòrda tempu di Dunga di ke di tur e partinan ku a bai i nan a bai ku dos delantero ku ta Bebeto ku Romario ku ta ku ta tin ku hinka gol. Anto bo nan un futbol mucho mas defensivo cual no ta un futbol conoci pa Brazil, cu e futbol ey nan a bira campeon. Despues di dos mundial bin bek cu 2000 na 2002 nan ta tin un Lucio, Juan, un Cafu ainda den su ultimo tempo, Roberto Carlos, cu mayoria ainda di hungadornan cu ta hunga mas defensivo, anto cu bo tabata tin hungadornan manera Ronaldo, Den parti ofensivo bo ta tin un Rivaldo. Ta worde ku bo no ta mira e hungadornan ei, tipo di hungadornan ei mas den e ekipo. Esei mi kier a agregá aserka. Danki Daniel, hopi bon, hopi bon trese dilanti i bo a pone poko lus lus asina den mi mente aki. En bèrdat e loke nan ta trese dilanti ta kosnan ku a sosodé ku Brasil bèrdè pasobra Brasil ayera e pera ku mi por a wak den defensa Mi tabata haña ku e ekipo di e mucha hòmber ku a hinka e dias ei ku a hinka e dos golnan ei, e tabata pasa fásil. I ta tin un momento unda e golnan ku el a hinka ku kabes ei, e hòmber a subi mei mei di dos defensa. Ta kos ku den un Brasil ku su defensanan ku sa tin, no por sosodé. Subi mei mei nan dos, anto e mas chikitu ku nan, anto e subi ta haña chèns di kòp e bal limpi limpi, mand'é fuera alkanse di e portero. Dus bo ta mira ku e defensa. Antes Brasil tabata tin un bon defensa, hopi tempu pasá, ma ne ba remarká na 94 na e bini ariba, pero e sistema ta ta tambe, en bèrdat ma ne otro esei dilanti ku nan tabata konsentrá, e direktor tékniko ta konsentrá mas tantu riba un sistema defensivo bon, pero ke tabata usa tambe su bolantenan ku ta retrasá, ku ta defensivo tambe. Anto nan mes tambe por duna kuminda na e partinan ku tin dilanti nei pa hinka gol ku ta Hombernan di gol, anto nan tin ku hasi nan trabou hinka gol, nos ta yuda i boso tambe ta yuda sak defendé kaminda ku mester defendé paso ta asina e futbòl ta si bo haña un ekipo ku bo wòlse bo ta wòlse pero si bo dun'é un tiki rosea e ta bin bèk pa bo anto e ta e ta e ta bo ta keda sorprendé i ta esai mi ta kere a pasa tambe ku e ekipo di Brasil shona nos ta keda te akinan pa awe. Riba e parti aki mi ta spera ku tòg nos a keda un tiki kontentu ku nele. Nos a bisa te otro siman ku Dios ke, n'e mesun radio, n'e mesun emisora, n'e mesun momento tambe. Danki, pasa un dushi weekend. Sí, awe nos tin na Omira nos tin karkó stobá, baka stobá, bakiyou i filet di doro, sopi di kabrito pa bo por kis for di djele. Yama i bestel e dungu. Si bo a kome kaba kòrda bo Omiras no ta deskonosí, nos tur konosé Omiras, bo sa dushi kuminda ayanan. Esunnan ku a kome nan kuminda di Omiras kaba bon probecho, esunnan ku a ta bai kome ainda ta bai buska esun di nan un bon apetit. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra ku kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Yama Peters. Distribution Bonaire na shete unu shete seis kuater 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na sinku binti 43 sero seis. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or mainta te ku 5 or djatardi. Omeras ta bende bo di mainta for di 7 or mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa outo ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria, nan ta traha slèng hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan? Na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na 717 63 66. Fábrika di Blòki Balentina. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika Blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di Bay. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store. Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un cru na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete di shete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa ambe babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku Jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di Sinkor òf seka Egon Manuel aya na kantu di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Calle Industria 12, telefon shete diesshete ochenta i nuebe bintidos, email info at rocargo dot com. Black Friday na Bonaire Superstore ta on Pa pueblo di Boneiru, pa grandi y hasta young Loco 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 nan ta rey di descuento Tur bo deseonan di compra san tin por ciento Black Friday day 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 Bonaire Superstore ta rey di descuento Black Friday day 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 Na Bonaire Superstore bo ta sali contento Black Friday di Bonaire Superstore dia 24 di november 2023 Cinco ora y meinta te cu ocho or di anochi. Special riba airco, television, stof, paña, sapato, cortina y hopi mas. Casi tur cos tin por ciento riba dje. Pasa pone su pastor caminda bou di un solo dak bo ta haya mucho mas hopi Black cos cu Friday hopi day cos. day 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 na Bonaire Superstore bo ta sali contento. Black Friday day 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 day. Hende ku dos kara bo tin ku tene kuenta ku nan. Hende ku dos kara bo tin ku paga tinu ku nan. Nan ta kana papia sinechi den bo kara i trae bo lomba nan ta komentá. Hende ku dos kara bo tin ku tene kuenta ku nan. Hende ku dos kara bo tin ku paga tinu ku nan. Nan ta kana papia sinechi den bo kara i trai bo lomba nan ta komentá. Den bo kara nan tin un kara di chihuahua, mane bo bira bai nan tin un kara di bulldog. Ai no trata mi ku No mira mi ku Ai kiko mas si bo pa bo trata mi ku No mira mi ku Ai no wak mi ku Ai kiko mas bisa bo pa bo trata mi ku Hey abri e kare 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 Ai no trata mi ku Ai no mira mi ku Ai no trata mi ku No mira mi ku. Ai no trata mi ku No mira mi ku Ai kiko masi bo Pa bo trata mi ku No mira mi ku Ai no wak mi ku Ai kiko ma bisa bo Pa bo trata mi ku Hey abie kare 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 Ai no trata mi ku No mira mi ku Ai no trata mi ku No mira mi ku. Awor konsulta online gratis pa esnan ku ta interesá pa chèk nan oura. 100% lo bo tin un bon resultado, manera, limpiesa na laman, suerte di amor, kore ku yalus envidia. Nos ta kibra tur tipo di trabou diabóliko. Bintikuater ora lo bo por mira e resultado. Dòkter Sarai. E ta na Kòrsou, Boneiru, Aruba, Hulanda, Sint Maarten. Ya dos luna ku tabata bai kasi ku bo ta bisa no, bo no ta mira resultado pero poko poko pero sigur a duna resultado. E angelnan ku doktora Sarai tabata traha kuné ta magnífiko, nan a hasi un trabou maraviyoso ku awe mi tin mi kasá, mi mi papi, mi dushi, mi amor di mi bida bèk serka mi den mi brasanan, hopi felis, kontentu, agradesido mi ta na doktora Sarai i ku su angelnan. Ku a yuda mi asina bon ku mi a gana 10,000 florin na number ku mi por hasi tur lokualnan ku mi ta tin nesesidat di hasi. Un biaha mas, hopi danki na Sarai i su angelnan. Pa traha sita ku dòkter Sarai na Boneiru, yama 786 0959. Mi ta ripití, 786 0959. No duna e sangura ku ta transmití dengue, chikungunya i zika chèns pa brui den bo kurá. E sangura gusta awa limpi i kla pa pone su webunan aden. Eliminá tur kos den bo kurá kaminda awa por keda para, manera tayer, hèmber, bleki, bòter, baki desechabel i skòter bou di baki di mata. Dengue, Zika i chikungunya. Huntu nos por hasi algu kontra nan. Pa mas informashon bishitá www.bonairegov.com slash sangura. Esaki ta un mensahe di e Departamento di Salubridat Públiko. Di seis te ku 30 di novèmber bo por pasa angua kontra korona sin sita den bario. Pa mas informashon tokante orario i e lugá pa pasa angua, wak na www.bonairegov.com. Bo ta drumí na kama i no por sali pa pasa angua kontra korona? Yama e number grátis 0800 0800 pa traha un sita pa pasa angua na kas. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Cuida medio ambiente y tambe naturalesa. Un ta importa si bo ta grandi o chikí, reducí, reusa y tambe reciclá. Awo ta ora di haci bo voz, tira sushi den coy sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga. ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente un tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne diesshete di november. Awe, awor e como den mi ta sa na Bonaire nan ta celebre na na television mira awe ta dia di empresarionan. Mi ntende, bon mi sa ke siman aki ta siman di empresarionan. Si no, si segun mi estima, bon empresario naturalmente ku ta necesario den comunidad, si ta asina. Pabien na tur empresarionan foral esunnan chikí i mediano ku ta den kualkier ekonomia ku ta nan te wes i lomba di un komunidat kaminda ku nan ta inbertí nan sèn, nan ta duna trabou, nan ta partisipá sosialmente den dunando si esunnan ku ta hasiendo ku ta partisipá sosial, kultural dunando kontribushon na ekiponan deportivo, na eventonan kultural, etcetera. Pues ku nan ta partisipar aktivamente den desaroyo di nos komunidat. Awe ta djabièrnè, awe ta dia ku ta liber, bo por papia, kòmbersá, diskutí. Kòrda semper tene ku rèspèt pa otro. Mi opinion no mester ta esun di bo, pero ta bo derecho di ekspresá bo mes libramente na e forma ku bo ta kere ku ta kuminí abo i ku bo ke komuniká ku e otro. Pasobra esei si ta keda sin ku bo kita nada fe dje, komunikashon ta nifiká abo ku un otro. Por lo ménos un mas tin ku tende bo, sino un ta e sistema pa bo komuniká ku otro. Mi ta sinti ku ya kaba tin nesesidat di den un hende, mi ta bira mi direktor ainda riba su, si un hende lo ke bisa algu kaba, lo ta bon ku nos tende ta ke ke bisa. Oyente bo ta na liña. Nochi, bon tardi, Evi Zaragoza. Bon ta bai. Bon, na prome lugar mi kier a haci un, como ta bisa, un felicitacion na AFBW y, con ta yama esun di bay? Ah, AFBW cu USIBO. Usibo. No ta di mi tampoco, usibo ta di mi, mi di nada ki namo, con mi bida mi di. No, no, ma mi ke mende bosnan ta consehero ku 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 nan ki si. Bon, mi kier a gradisi bosnan pa bosnan trabou ku bosnan hasi pa mi. Anto e mismo tiempo mi kier a bisa henter e pueblo di Boneiru, korda afilia na un sindikato pa asina bosnan tin hendenan pa representa bosnan ora ku bosnan mes no por soluciona problemanan den e trabounan Den mundu laboral. Den mundu laboral, ok. Esei ta unu. Number dos, mi kier hasi un yamada na e gobièrnu di mi stimá aki ke kabi sinta no. Masha hende mi ta tende, nan ta puntra mi yen kos riba kaya, mi di ku nan tende ki no hendenan no haña ni chèns di sinta. Mi di ki, wou, bo ta bo ta yega no pueblo di Boneiru, si bo ta traha den un ofisina no, ora bo yega meinta pa bo bai traha, Ku bo kana drenta, ainda bo no sinta riba e stul kaminda ku bo ta bai sinta dilanti e computer òf e kos. Ke men dun'e nan un chèns di sinta, dun'e nan un chèns pa sa, pa saka tur e poyitonan ku tin for boi tobo ei promé ku keda ferfelá. No komo esei ta, esei ta loke ku mi kier a trese tambe. Anto esaki ta un otro pida. Mi kier a pidi e gobièrnu di mi Awo kuantu kuantu tempu kua pa e nan ku ta farfelá kuantu tempu bo ke duna nan pa nan sinta promé nan kuminsá traha? Tene ki wak un ta un ta bon por yega awe anto No no m'a komprendé pero bo e nan e nan ku ta pa pasobra e nan ta pa Dunene nan dunene nan sikiera un kuartal sikiera tres luna. Ah bo. Bo komprendé duna nan un chèns sikiera tres luna pasobra mi a tende bosnan tambe den programa ki dije ayera ei ku ku E hendenan, manera mi a manda hasi un pregunta, bosan di ta un pregunta politico. E no ta yun politico. E probre, e koko mi a punta ayera, no ta problema politico. Dikon? Si, si, ta pregunta. Ripitié, mi ta splika bo dikon e ta politico. Wak aki. Mi a puntra, awor ki mi mes tin ku bai pensa ta kiko. Bo ta kòrda e pregunta? No. E nos ta trata di papiamentu, di asuntu di papiamentu. Ah, bo a puntra dikon no ta obligá hendenan di Sí, juist. inburgering. Un inburgering cursus. Awor, bo sa dikon mi ta bisa e no ta politico? Pasobra wak. Ata nan ta promové e kos tòg? E e hendenan ku ta sintá serka bo ayer ei, un ta nan ta promové e papiamentu? Sí, pero e Nan a bai. desishon, e desishon di bini un ku un obligashon pa traha un ordenansa pa bo obligá ami komo siudadano abo pa hasi un kos, ta politik tin ku duna un ordenansa, Konseho Awor Insular. sí, sí, awor, pero esnan ku ta sintá serka bo ayer ei, Nan ku ta bai gasta plaka bai aki bula aki bula ya hasi tur kos pa bai buska e e konan to ta nan tin ku bisa e politika e ora ei tende ki nos a hasi nos parti di trabou awor ta bosnan beurt ta keda na bosnan pa hasi esaki ku esaki bo komprende ke men di Si e ta nos konseho si pueblo. nan por duna. Awel te conseho, p'esei mi a bisa nan sinta i nan mi a bisa ta eigenlijk mi mester a bisa asina ei. Ta dikon bosnan no ta duna un conseho ke mi tambe tin ku sinta pensa awor ki a beño mi tambe bay bira politico atrobe. Tende ki? Tende ki ta pasa aki? Esei ta un. Pero mi ke pidi e gobierno sinta ei ora ku nan kabe hasi nan kos no mira ki kaminda mi ta biba aki un ta paso ami ta biba aki nan pero tin mucha tin hende grandi tin kacho autonan ta kore den kaya Lisboa no ta un pida hanchi chikitu Ku ta na Lisa Convenience Store pa kaba den e kaya pari. Dikon despensa mi swa bo komo ne ta dikon tin ku kore duru pa un punti hanchi pa e otro un masha duru nan ta kore masha mester buta drèmpel den hanchi ki por fabor ora bo san ta kla anto mi a mira nan atrobe ayera ta yena buraku dispidimentu di plaka di pueblo nan ta yena e burakunan anto fuera ke burakunan ta mal yena. Anto ta asina ku nan ta sigui bai, ta dismintimentu di plaka. Awor nan a tuma e hendenan over, pero e gobièrnu a tuma e mando over, pero e afspraknan lo ta kla kaba, pasobra e mesun porkeria ta sigui tuma lugá miéntras tantu. Anto mi a mira na kaminda na Antriol ei kaya Corona, na e punto final ku ta sigui ye, e punto final ku ta chika di yega na na di pòmpi gasolin, di pòmpi gasolin pa bai na Mentor. Einan no ta raspa nan, raspa, raspa pida aki, raspa pida aya, anto ora nan ta pasa asfalt riba dje. Ta p'esei e kamindanan ta daña mesora. Pasobra e kamindanan no ta wòrdu raspa, e asfalt kitá pa drecha buta kos drechi nobo. Ke mende ta gastament di plaka na gran eskala tin riba e lugá aki. Anto esei mi ke trese dilanti. Anto mi ta pidi atrobe públikamente e partido di mi ka sinti aki ku nos, ami ta pidi na nòmber di pueblo di Boneiru, koba saka E e e e e documentonan ka perde, nan mester ta un camino den Bestuurscollege. Mester. E men di wapa nan sali riba mesa pa nos sa ta na unda nan a perde of ta na unda nan a sconde nan. Tur locual nan ka pasa cu nos ta reclama cu e partido tambe den oposicion tabata ta reclama cu cosnan no ta bay, nan ta haña informacion, nan ta haña nada, laga informacionnan sali awor aki. Anto si nan no t'ey pa sali, Bisa pueblo pa nos sa ta na unda nos ta pará, ya e pueblo sa kon nan ta pará ku e partido ku ta sintá awor aki. Pasa un felis tardi i un bon fin di siman pa henter pueblo di Boneiru i vooral pa bosnan di Usibu i bo mes Alawa. Danki. Den un rato yo lo intento mi a haci tanto conseho politico pa e empresario. Pero ta bon si. Pero ta bon si, ta bon si, ta bon. Pero asina ke ta comprende. No, e ta komprondé ora kiko nifiká polítika, e ta nifiká ora komprondé tambe ku ora e duna konseho e polítiko te ta esun ku finalmente lo mester tuma desishon pa e komo siudadano mira ku e polítiko a hiba un polítika ku ta korektamente na bienestar di pueblo. Ta esei awor nos ta den e kaminda ku nos tin ku bai. Mi ta gos'é un mundu e manera ku el a bis'é. Dus, pa loke ta trata e trabounan di sindikato. Oyente bo Dalia. Nochi. Bon dia. Homber bo sa kico? Bo sa mi tin masha aprecio pa Avery Zaragoza. Aha. No, con serio, pasobra e ta un mucha homber cu e ke traha. E ke bay dilanti sua. Bueno. E homber bini, mi ta gaña bo te na mi lugar. Bin saluda mi cu un pick-up nobo nobo. Bo ta keda yalurs bo ta haci cu su pick-up? Ah, mi ta keda, mi ta abri, pero cu si mi tin cu bisa Avery Zaragoza cu nochi bo tin por lo menos segun mi diecisiete aña cu bo tin e programa ami ta siña, abo ta siña, anto hunto nos ta bay dilanti. Si mi ta robes, mi ke pa un hende yama bisa, pa motibu ku mi ta mi no por komprendé ku e ta bin felisitá bo pa motibu di un sindikato. Kòrda bon nochi ku bo bai korte. korte kaminda ku tin lei. Fabor, fabor, mi ke pa Zaragoza komprendé. Ba bai korte, ba bai bringa un kaso kaminda nan ta keda kita bo for di trabou. Meskos ku nan a hasi ku Nel Merciana. Bo wet aki. No, Nel nan a pone Nel riba nonda actief. No, e ta bek, e ta bek na trabou. Awel si mi sa, pero nan a pone kit'é pa motibu ku e homber ta hasi su trabou bon, ta p'esei nan a kit'é. Pa mi, ami ta mir'é asina. Pero kiko a pasa? A demostrá ku e homber ta kompleto. E ta hasi un trabou korekto. Bo a comprende? Sí, bo a comprende. Bo korekto. I tambe, tende bon, un ta por nada. E e programa ami ta siña, abo ta siña, nos ta bai huntu, nos ta bai dilanti. Pero tende, bo a bisa tambe ku ba obligá gobierno di Ramosito Boy ke mester paga bo pasobra e ta kere kita bo for bo trabou. Anto kiko a pasa? Anto ba ofresé e pueblo bondoriano ku e tempunan ku ta kuater aña largo ku bo ta bai yuda e pueblo aki. Ku ami ta siña, abo ta siña, huntu nos ta bai dilanti. Zaragoza, no tin mester di felicita nochi wela. Bo como di no tin mester paso e amo ki di hopi dia mi mes a presenta Eivor tres bia dilanti corte anto tende Eivor contra di abogado ato abogado dos di Corsou un di Boneiru. Danki. Ma kon mende sorry mi tin ku bisa koki. Ok, danki otro hende tambe yama. Danki. Danki. I mi i mi a yama duna un katedra di ko e perdon yama mi se su kontrario bek. Ok, ok Nani tambe ta keda yama e ta hecho sa ta Nani ta yama. Mi ta gosa un mundu ora mi pasa mi ta Nos oyente? Profesor. Oyente. Oyente bo ta liña. Sí, bon tardi, Bon tur tardi. hende den studio ei. Sí, kon, ah, na, kua ku mi ta tende, mi ta papia un kos ku mi ke bisa, ku um, a bisa den e sistema aki, pasobra a politika ta un sistema, anto e, sis- e sistema ta pa dividi e pueblo den e Colornan di e partido politico no ki sa esaki bon pasobra nan si ta bisa nan ki teve trabou nan no ki teve trabou nan a dor cu nan ta gusta e color di nochi su partido anto ai nan e problema ta esey nan yama division anto e problema ta ora bo ta papia asunto di goberna ami ta kere niun pais na mundo ainda por tin un gobernacion caminda un pueblo ta dividi anto e politiconan ta dividi e pueblo den color cu dividicion pa Por dividí un pueblo pa asuntu di goberná esei nunka no a existí. Esei por ta un kerensia, pero e no ta existí ainda na e mundu aki. Pasobra bo ta mira kon e konfrontashon polítikonan ta bai, grupo ku grupo, lider ku lider, pa koló. Anto e kon ku nos ta papia base demokrasia, bai vota, e kon ei no ta existí. E kon ei ta kerensianan ta, pasobra Na final di dia, kiko ta pasa si e hende no siña para riba su pia? Mi no ta kere ku e sistema polítiko lo lo yud'é. E sistema polítiko e sistema polítiko lo yuda si esunnan ku ke biba for di e kosnan ku e pais tin òf e pueblo tin. Esei ta e realidat di polítika, ante e sistema ta un sistema di tirania. Polítika ta un sistema di tirania. Bo sa kiko ta tirania? Splika e hendenan kiko ta tirania. Bon, danki. Bon, dos bèrdat den dje. Unu e ta nenga, e otro si ta bèrdat. Pa un hende sobrebibí ta e mes tin ku para riba su pia. Punto. Si si bo ke sobrebibí den e mundu aki, ta bo tin ku para riba bo bida. Esei tin niun niun duda den dje. Kada un i niun ta mas ku e otro tampoko. Kada un ku ke sobrebibí den mester sòru pa e mes por sobrebibí. Pasobra bo tur hende a nanse individualmente. Oyente bo ta na liña. Bon tardi señor Willem, con bai? Con ta bai ruman? Bon, tende, mi ta tin un par di cos. Dal bai. Wak, gobierno, si esaki esun cu a bin bieu, nan no por bota un margen di ganashi riba e productonan? Por ehèmpel, Sigur, sigur. un palèt, un palèt di tal kos pa importá, bo tin ku duna bo faktura na duana, nan ta mira ta kuantu, bo ta un margen garashi, mand'é pa handhaving, handhaving ta kontrolá e establesimentunan. Orait? Awor nan ta bin si aserka, no, m'a kumpr'é na China, m'a kumpr'é na Merka, m'a kumpr'é na Luna, pa desviá. Ta buta un prijs top, e koki ta e máksimo bo por kobra riba kada un produkto. Sigur mi por, òf no? Shen, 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 shen. Ok. M'a mira, m'a tende señor Abraham, m'a tende mas hende ta papia koki, kuente, Amo te kumpra e nene den su establesimentu ku ta mas barata. Bo por, pero mi no sa ku Hendenan sa di kartelvorming. Sí, tambe ta existi. Establecimentonan aki tur ta marcera cabes, nan haci el e caba na Bonaire aki. Bo ta bay den lugarnan, bo ta mira esaki su prijs ta tres cent mas, cinco cent menos, asini. Ta un kartelvorming. Pa nan no busca e mes mesun cos, nan ta desvi'e cu dos tres cent. Ke si tin kartelvorming caba, ke si no tin necesidad di bay wak cua ta mas barata. Bo no ta yele, pasobra nan a forma kartelvorming caba. Ja. Awor un otro kos mi ta bai tur ta orientá riba supermarka ku ta lokual ku mas tantu hende ta drenta normal. Korekto. Pasobra tur hende tin kome. Sí. Pero no papia di preis di piesa outo ku kon aki tambe ka bai sky high. Optika, tur kos a subi. Sí. Tu mi ta bisa karamba ta ki dia nos por wara riba gobièrnu. Kòrda bon gobièrnu un hende ka mi bisa woi duna nan tres luna pa sinta wak tres luna no. Ya caba e cartel vorme ta dje fuerte ey cu bo no por kibr'e mas. Juist. So nan a subi e prijsnan caba. Juist. Loke mi proposicion ta, so mi a mira un pariente a bota cos riba Facebook, ban haciele mas organisa. Tur hende cu ta scucha, vooral esunnan cu ta bel tur dia, tur ora nan, ban organisa, saca portret dje dje productonan cu ta subiendo, Potret di establecimento desnoods firma mes. Nos por traha un Facebook comun, nos ta yam'é, mi sa, ban yama nan lobo porque tin moné nochi, nos ta mira changa lobo of wolf catcher, whatever. Nos ta post share con nan riba e koe, enton pa pusa modi di contraresta e koki nos mes. Mesco cu nos a cana 2000 y pico hende p'e minimum bastante ei, nos tin cu haci e koki pasobra nos por steda stens riba gobierno so. Shen, No, shen no ta atrobe. piska pa trae net. Shen, shen atrobe. Mi amigo. Sí, pasobra. Aha. Di gana invita bo bini den den programa pa nos conversa mas profundo. Aparentemente bo no ta bo so, pero e loke bo a caba di bisa den ta tur e realidad den un tiro. Exactamente. Anto mi tin dia caba, fe siman pasa, dos siman sa mi kier a drenta, pero mi no taña chance di drenta pa mi splica, caramba, ban, ban, ban hacié di un otro manera. Gobierno tambe tin cu pero ban hacia nos mes, pasobra si no nos ta keda na lat na tur aloshi. Nan ta dilanti nos caba ta bay. E comerciantenan aki ya na cuminsa traha cartel, nan ta kico prijsnan subi sky high. Tur hende sa. Gobierno, gobierno, ok tambe, pero nos wara nos ta lat caba, kisir ta bin cay mucho mas lat. Sigur, sigur. Nos por sa, miyo nos form'é 2000 y pico hende nan ka cana marcha pa nan subi mil, ban cada 2000 hende, bisa tres hende so. Ban Facebook, saka potret, bo yu, bo nietu, e muchanan ku ta bon den teknologia di Facebook, saka potret dje lugá, fecha, buta, tene ki e koe ta kiko, el a bira tantu, esaki ta kiko, pa nos hasi propaganda awor aki den programa Feliciano, pero nos tin ku kuminsá un kaminda, anto pa a lo ménos e komersiantenan aki mira, epa, e nan aki tin nan tin mi bista, nan moda di bisa no. So nan por koe kurpa ku moda di bisa, karamba, ban, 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 ban man, nan, bo sa kon bo ta saka nòmber dje lugá, mi ta kere, no ta kon ilegal. Ya. Nada ilegal, nada ilegal bo ta haciendo. Ba, Sí, bo tin mi razon. saca pa trece, sí, mi saca pa trece lugar. Siman pasado, luna pasado, coge tata dos dólar, el a bira cuatro dólar aki un luna. Por ta hasta den su magazijn coge tata, e importe mas caro ni nada. Cacahuete sube prijs. Ja. Porque pero mi sa que control ta deficiente, pero laga nos mes ban yuda gobierno tambe. Sí. Porque esun sinta aki, que esun viejo allá, cua cu ta. Ta pa nos mes, anto e ta kumini e riku ku e pober, pasobra e riku tambe ke prijs subi tin ku pag'é. E ta sintié ménos suel, pero e pober ta dale ta dale mata no. Sí. Anyway, danki. Mi ta, Danki mi pa boso ta, tempu. mi ta apoyá bo 100% pasobra ta un dje puntonan ku nos a grita mesora komo sindikalismo ora nos a kaba ku e trabou òf ku nos a logra e pida trabou ei ku awor komunidat Nos tur huntu mester duna otro man pa no duna chèns man yam'é e lobo den e lobo den e kuer di karné pa drenta. Pa hasi pa drenta i kibra tur e esfuersonan. Dus nos ta nos ta karga ku bo. Oyente bo ta na liña. Darwin, e koi tirania ku mi ke bisa bo, no bisa Feliciano keda trankil asina aki. Wak, e koi tirania ke bisa bo, wak, un hende ta bisa mi ku su belasting di outo di famia e ta paga nuebe shei pico dollar pa luna pasobra e ta usa Diesel. asunto di di diesel. Esunnan ku ta paga menos tarifa Ta gasolin. nan ta usa e nan ta no, den mesun diesel Pero nan ta usa e auto pa haci negoshi cune, pick up, loke sea, nan ta paga menos cune. Esai ta nifica terne. Asunto di prijs cu gobierno, pa gobierno, e politico mester di e comerciante, pasobra e comerciante ta cuba bandera, Bon, e ta ok, pa, esei, e ta esei nos ya. tur sa. Bo tin mester splica esei. Bon, laga mi bai riba e parti positivo dje meneer. Tene sera un rato pa mi splica e meneer. E meneer tin shen por ciento rason. No, nos a cuminsa e prome, mi sa bo papia den aire. M'a yama, laga p'e meneer sa kiko nos ta hasi tras di kortina. Esei otro kos ku bin nos ta bai pone te dilanti. Nos a yama aki den, m'a papia ku Luti Balentin den un programa ku no ta tin nada di haber ku e asuntu ku nos ta papia, pero nos ta papia di todo un poko. Dikon? So Luti tabata duanero, tabata seladó. M'a papia ku miembro di Konseho Insular ku yama señor Vrolijk. M'a papia ku Ewald Abdul ku Watty Puriey ku ta dos persona ku ta masha preokupá ku asuntu di subimentu di preis. Laga mi kuminsá ku e últimonan, esun Watty. Watty a traha, el a wòrdu buská for di Kòrsou pa e tempu e defuntu Arthur Domacassé pa bin duna un man den servisio di asuntunan ekonómiko na Boneiru, enkargá espesialmente ku e asuntu di preis. Tabata kustumber na Boneiru Ku tur faktura ku drenta Boneiru, tur produkto ku drenta Boneiru mester tin un faktura di e lugá di orígen, e preis. Anto el a splika mi, hopi bia ta e preis sef. So bo tin dos tipo di preis, FOB ku sef. Sef ta kòst, kiko ku freit, en todo kaso. E ta yega na boka di Boneiru, einan e duana ta kontrolá, e papel e ta bai Na asuntunan di ekonómiko, kaminda tabata hasi kalkulashon di e produkto su kòstprijs i kuantu ganashi e hende ta permití pa hasi riba dje, tabata publiká dos prijs na Boneiru, prijs por mayor i prijs por detal. Keben tur hende tabata sa kiko un bleki lechi, kiko webu, kiko suku, kiko hariña, tur abo, ami, tur hende tabata mir'é. A bandoná e koi. Nun hende te awe no por splika mi dikon. I nos a splika señor Abraham tambe, i a splika señor Abraham pafó di e e asuntu polítiko. Den tempu di kampaña tambe ta tin un diskushon den kasa sindikal riba e tema ei. Pasobra si bo ta traha makutu di e produktonan di promé nesesidat ku hende tin, gobièrnu tin e outoridat, e tin e legalidat ku e por pone márgen di ganashi riba dje pa e kuida su komunidat kontra eksplotashon di hende di mala fe. Nan e pone manera e ta. Lei no ta traha pa hende di buena fe. Lei mayoria bia ta traha pa hende ku ta hasi malu. Anto bo mester e lei pa bo para e hende ei, korigié i asta si mester sanshon'é. Te na serena den prizòn mes si ta mester. Si si e no por komportá su mes komo hende desente. Un empresario tambe tin ku komportá su mes komo hende desente den komunidat, meskos ku nos tur. Pues e pa kuminsá e asuntu di márgen ei, sí. Nos tabata tin tambe Fundashon Tienda pa Konsumidó ku por fin a mira awor ta pone e komparashon di preisnan. E ta pone tur e supermerkadonan ku e ta bishitá, e ta bisa kuantu hariña ta kosta akinan, kuantu ta kosta einan, kuantu ta einan. Esei ta pa abo kumi ku ta konsumidó tin e eskoho Liber pa nos disidí pa nos mes ku nos ta sigui kumpra na e supermerkado A ku ta karu pasobra ta pegá ku nos porta e kas òf nos ta karu un tiki bai mas leu òf nos ta kohe un outo òf nos ta kohe un bus bai kumpra e kaminda un tiki mas leu. Tin hende ta si pero mi tin ku gasta gasolin. Si, esei mi por yuda bo kuné. Esei si mi por mi por Anto nos a bisa gobierno bini cu un ser sistema di transporte publico ke hende por kue su bus den su bario pa e por move di bario di Rincon bai Antriol, di Antriol bai Nikiboko, di Nikiboko bai Belnem, di Belnem bini Playa etcetera. Laga e hende shop, laga laga meskos ora un señora ta cumpra paña. E ta drenta den prome pakus kumpra e shimi to. E ta kana wak ta kua unda e shimi, kua unda e blusa ta mas barata, bunita e ta kumpr'e. Bo, meskos. Esei ta un ke men gobièrnu por. Nos ta urgi gobièrnu pa hasié tambe. Pasobra nos ta bisa den sindikalismo ku nos no ta permití pa loke e logro, e esfuersonan ku a wòrdu hasí dor di tur hende pa yega na un un eksistensia desente riba e isla aki, lo wòrdu torpediá Kibrá miéntras ku tin instrumento i tin mekanismo pa yuda mitigá, pa yuda kontrolá henter e proseso aki. Mi sa ku el a kuminsá i nos a bisa, pero mi amigu esei si, mi ta eens ku Eber tin kos ku gobièrnu por kuminsá aktua awo. E mester sinta kuater luna ni seis luna pasobra ta proseso nan ku ta den e aparato kaba. Dos sinkuenta el a bira tres 75 ka. Pero m'a mustr'é aki den ku potret, ku potret di bolo ku ku bleble ki sòpi ku asina di kantidat di kos. Oke. E di dos ta loke meneer a bisa. Nos komo sindikato a hasi un yamada i nos ta hasié trobe. Abo ku ta drenta supermerkado saka potret dje bleki sòpi ku bo a kumpra awe pa un dòler, anto mañan bo a bin hañ'é dos bintisinku. Sak'é Duna nos e, si abo tin miedu, nos ta publica nomber y fam di e supermercado pa stop hende bay cumpra eynan. Ta e unico forsa cu nos tin como consumidor, rumannan. Pero bo ta, bo ta, bo ta, asi ami no sa kere cu e no ta yuda. Dia mi a subi caya diesdos y mei, yen hende yama mi loco. Awe tur ta gosa di un mi sueldo minimo di 1570 ku 1750. Tur hende a bisa nos tende kens, nos no por alkansa nada, ta bochincha bosan ta hasi. Ami no ta kere den loke no por. Semper dia mi a goberna, esei mi ta duna Ramonsito su pida merito, mi no ke tende niun ambtenaar bisa mi no por. Mi ke tende kon si por. I asina mi ta funshoná. Anto, ta eksistí no por nada. E por otro manera, pero e mester por. Ke men, pueblo mester yuda nos kontrolá. Fundashon Tienda di Konsumidor taba kuminsá publiká nan? Sí. Saka, drenta, mira. So tabo ta kumpra. Ami por kumpra tur kos tur dia pa tur hende. Anto si nos hasié huntu, kere mi. Si el a funshoná den pais mas grandi ku nos, dikon nos komo Boneiru ta keda pretendé ku nos no por? Na Merka, na Hulanda, ku ta pais muchu mas grandi, mas riku ku nos, nan ta publiká preis, anto e supermerkado ku ta pretendé ku e ta keda abusá di pueblo ta sera su porta, pasobra nan no ta bai kumpra aserka dje. Nos ta nos forsa di straf un hende ku ta menospresiá nos tòg? No ta bai ku así. Ta un nos forsa ke men, sí mi amigu, bo tin rason, bo yamada ta na su lugá, nos komo komunidat tambe mester yuda. Por laga tur kos den mai gobièrnu, pero esun promé pa dirigí e pais ta gobièrnu sí. Oyente bo ta na liña. Bon tardi Nochi. Bon tardi juffrouw. Mi tambe ke drechi dilanti. Sí. Na Pieters en. No, no, no benta nomber di e compania. Bo rabia, pasobra nos ta haci propaganda aki, laga nos como sindicato hacié den otro forma. Den radio no benta e nomber, ya? Sigui papia. Sorry, sorry. No ta nada, Mi a cumpra un producto pa cuarenta dollar siman pasa. Sí. E siman ki mi bai, mi a haña e producto na 57. Ami Figura. ke men te subi ku dos, mi ta oh, ni tres, 17 dòler. Ta 40% di aumento. So? Abli? Sí. Tristo. Sí, mi, mi ta eens ku bo. Mi tin un supermerkado ku su rabi baka ta kosta 32 dòler pa kilo, e mesun rabi baka, e punto nan ta ki sorti baka e ta bende, pasobra e otro ba, e otro supermerkado ta bende e mesun kilo di rabi baka na 10 dòler. Sí, pero e producto e mei el a bira mucho hopi, di 40 bai 57. Eh, di acuerdo cu bo. Danki. Mi ta eens cu bo, anto manera Feliciano ta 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 whisper, ta bisa mi berdad, pues e ta productonan bieu. Anto ta unico hende cu por yuda nos ta gobierno, so gobierno tin autoridad di drenta controla. E e e mi ta bay trece e igual cu rigor Watty si si ora cera si. E Watty Pourier tambe pa mi explica. E e tin tur documento. E unico cos cu mi a bisa Watty nos no por sigui nos so papia. Pueblo mester lanta hunto cu nos. Anto ora mi bisa lanta no significa kibra nada no. Ora mi bisa lanta ta lanta vocifera cu ta basta. Anto mi mi ta mi ta 100% convenci cu nos ta draai e cos aki bek. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi, radio escucha tur bon tardi. Dal bai. Cu Guli Signaldo Rafaela. Nochi lo siguiente, mi ta felicita e deputadonan nobo, gobierno nobo, y den mesun momento mi ta bisa nan cu mi tabata tin un conversacion caba cu deputado salientenan, nan a bisa mi cu Kaya Imbira ta den planning y e lo bin cu Klenco, mi ta spera cu awo cu e deputadonan sinta ora cu nan caba atende nan asuntonan cu nan por pone atencion na e Kaya Imbira y muy especialmente e barionan di Bnisiboko y Tera Kora. Bon nochi. Anto tocante di e cuenta di prijsnan nochi, ami ta kere cu nos tin cu bay wak drechi di e invoerrechtennan cu nan hendenan ta paga tambe, anto pa cu nan por laga nan e invoerrechten vrij, anto gobierno pone prijs, anto pa controla wak cu nan ta bende segun e prijs cu gobierno pone. Danki. Sí, danki. Pero pa loke trata invoerrechten tin producto, mas e traha papia cu señor Ciro Vrolijk e tambe sa. So nan ta traha na douane. Ta drenta produkto na Boneiru ku no ta paga ABB. Produkto di kuminda. Anto tòg nan ta karu. Anto hende mester splika dikon tòg, dikon e ta karu. Ta kiko ta hasié karu. Anto gobièrnu e ora e tin su mekanismo i su instrumentonan pa mira kon e tin ku atendé kuné. Dus, mi ta kere ku e punto aki nos no mester lag'é drumi i pueblo por ta konsiente ku djaluna Djamars, djabrason, otro siman ku ta kuminsá, mi ta keda lant'é tur dia te ora nos logra ku ta bai kontrolá e preisnan, ku ta drenta den supermerkado, ku ta e bo tin ta un kos ku nos no por kabe komprondé. Un señora ta bisa mi ta biba na Hulanda den un bario ku tin 60 mil hende ta biba, tin tres supermerkado, aki nos tin 28 mil hende ku 45 supermerkado. Anto e meneer a bisa di rason. Ta claro cu nan ta traha palabracion di prijs. Esey ta cartel, palabra cu unda bo cumpra e koffie ta men coy ta. Anto e ta duna mi espacio pa mi cumpra e koffie mas barato. Dos cartel tin na Bonaire aki. Si, mi ke ni bisa, cartel ta cartel, ta keda si. No, tin dos cartel na Bo, ta logico, ta ta. Esey m'a constata cu ta asina e ta. Pero nos Dos sa, cartel tin. mi tin un amigo cu ta den tra ta den CD cu nos, mi ta inventa su nomber, Cu a cumpra un negoshi di cuminda awoki. M'a bis'é demostra pasobra abo ta un dje dunador di trabou na cu tin e sentimiento social, demostra cu bo ta bay baha prijs di tal forma den e supermercado cu bo a cumpra y cu e otronan tin. Si nan no por competi cu bo nan dal nan porta cera nan bay fe bo Oyente bo ta na lia. Nochi, bon tardi, oyentenan bon tardi, bo ta papiando cu sap. Dal bay. Bo sa cu unda nan ta nek bo ora nan bende pa kilo. Bo comprende? Pa kilo. Ke si a berdura ke tur e konan ta bende pa kilo. Bo sa kuantu un banana sali poko dia ei? Kon e bai konte? Un 47. Pa un banana, si. Un banana. Si, si, Anto mi no a paga tempo pasobra ta pa kilo. Ora mi a mira e kon e bai konta e kos, mi di e e. Anto ku a e banda un ta bende un 25, anto a e banda un ta bende un dòler. Ja. Mesun banana bunita ka bieu actualmente aki. Sí. Ah. Te danki, te tendeu. Mi ta di acuerdo cu bo. Y, y loke bo a bisa tampoco, nan ta publica mas e prijs por, por, por mayo. E hende cu ta cumpra e tienda y ta cumpra un caminda, pasobra te e origen ta cuminsa. Ta ora bo cumpra por mayo, si homber e chavo baina, bo di otro manera e bende den, den, den por detaye tampoco. Ma tin tin otro cosa, sorry, no, e asunto di e baki frutanan cu Isabina. Sí. Pero nan por bende cu pueblo, nan tin cu bende cu, esey, esey ta unda cu nan cu ta crea, sigur pe parti berdura cu ta bini Tin un tercer partido mei mei cu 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 ta bende un gana, sí. Pasobra eigenlijk nan ta bende cu pueblo. Direct cu Anto si pueblo. abo ke cumpra por mayor de tal, bo bay cumpre, anto bo a cumpra si cu bo prijs. So e pueblo bay bay Anto no bisa mi cu gobierno no por No por, Amei no. mira caminda cu nan ta yega, caminda cu pampuna ta, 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 na, na cu e tur pampuna bay cune, nan mira. Ke cu e tur pampuna bay cune? Por mayor y de tal. Ah, comerciante. Tur pampuna den Claro. negoshi bay cune. E ta berdad, ami tambe come Pero mira. e ta dicidi ke precio pa pone tambe. Ma ta asina ta. Mi ke bo tambe tabata comerciante, dus no ta nada, nada straño bo ta conta. E manera pa bo manipulá ku preis ta dor I di di krea. koe ta pasa bo eso? E barku ta yega, bo ta mira pick-up na E pasa manera yei ko bai. E manera E pueblo ke wak e wak, bai kumpra karu. E lei ekonómiko ta pa bo pa bo manipulá ku preis ta krea eskarsedat. Asina bo krea skarsedat, e prijs ta subi sky hard pasobra tur hende mester, tur hende ta kumpra. Ban pone ta tin un un kos di bon kompra. Ta yen kos ku nos por hasi pa yuda e pueblo aki. Ban hasié. Stòp di keda wak wowo grandi ko grandi so. Oyente bo ta na liña. Ochi, bon tardi. Bon tardi. Tabata tin un lugar ku tabata bende e produktonan hopi barata. Aha. Mi mester gaña dia ku el a abri. Tur hende sa ta kua e lugar ta. Pero awoki e lugar ei drenta chines a drenta roi mop tur e konei na grupo na bulto bai kune ora ku bo yega rekinan ta blo blo bashi. Mi ta shen Nos ken pueblo boneriano Mi sa. mes tin ku kuminsá paga tinu unda nos ta bai kumpra kos. Kla, that's it. Òf drenta flaku sali gordo. Feliz Satari. Si, e meneer tin rason. Tin, ta berdad tin un negoshi grandi cu ta bende barata, anto e otro negoshi cu ta bisa dies meter leu fe dje, ta drenta den e negoshi, caminda abo cu mi por cumpra barata, e ta cumpra tur e productonan cu tin, bay cu ne bay bende den su su negoshi bek pa mas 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 caro. Si, ke dus Manipulacion si tin. Ya, m'a comprende cu no goshi ey tambe cambia doño. Si, e si, ma ta esei mi ta bisa be doño. Wak, mi mi ke p'e nan comprende ki dia ma un filosofia nan mande pa mi m'a gosa e cos un mundo, mi ta bis'e poco poco pa hende comprende bon ki su forsa ta como pueblo. E homber aki a puntra un multimilionario, multimilionario, homber cu hopi cen, na na un minuut pa mi bis'e. El a puntr'e, Si mi subi politico, si mi subi belasting, bo ta sinti bo afecta? Bo di, no, absolutamente no, subi belasting cuanto bo ke. Pasobra e homber ke men si e subi belasting e ta gana den otro caminda, ya. El a bis'e, Bo sa kiko ta nifiká den bida di un pober ku tur dia tin ku bringa pa sobrevibí, ku e haña shen dòler mas tantu? Shen dòler so, mas tantu. Pe, kiko ta nifiká den bida di. Oke, kiko ta nifiká loke nos a hasi ku Boneiru kompleto a yuda subi kaya, asta esunnan ku tabata kontra, ku nos a yuda e pober ku tin años tabata lucha Años tabata pasa miseria, años tabata den un bos den silencio cu nos no tabata tende, pero tabata sufri. Anto si nos tin un bon gobernacion, pa mi trobe mi no ta interesa colo, rumannan. Nos mester sa y realisa cu e cos aki nos no por laga bay perdi. Nos hay un chens di oro. Natural bo por dominá tur kos, pero nos ta un chèns di oro, hasi tur esfuerso pa nos kontrol'é, pa nos garantisá e bida desente ku nos a duna nos hendenan por kontinuá un tin. Un por ta ku ta dia 26 di òktober, ku ta ni un luna pasá, a bisa ku na yanüari sèn ta subi. Ni awo. Ku ya kaba tur hende kuminsá manera kaiman ta kuminsá baha riba e sèn ku ta bai bin den den saku di e pueblo aki pa kit'é fin dje. Come on, come on, come on, come on gobièrnu. Ta kitando sèn ku ainda nan. Ku kitando sèn ku ainda nan ni haña. Oyente bo ta na liña. Nochi. Tende. Mi ta mi tende ku bo sa kiko? Mi ta bai bisa algu di mi. Mi a drumi Seis luna largu na Colombia malu. Mi ta seis luna riba un seguro cu nan ta bisa ta un seguro di eerste klas. Awo tende nochi mi ke trece ayer numa mi ta bay tende cu e seguro ta locual cu gobierno dicidi y deshaci. Mi por haña ei si ku mi mester keda na rudia su dilanti ketu bai. Anto gastando hopi plaka ku mi. Awor nochi mi ta puntra, mi ke pa un di e deputadonan yama awor aki. No, nan ta yama, no puntra mi. No, pero bo ta dikon ayer mi ta tene ke seguro no ta shen shen. Ta locual cu nan dicidi den ZVK cu especialistanan t'esai ta tuman ta tabata tumando lugar. Mi ta spera cu e gobierno aki si ta bay kibra e bareda ey. No por! Ya. Danki. Con serio. Esei Si ta ku un mi tema ta ku gaña, un tema si nos ku lo mi, traté apart. si, Nos lo si tra mi ta gaña gaña i un di nan yama bisa. Ya. Un un dje un tema ku nos lo traté apart ku ta gastunan den den kuido médiko. Pero nos laga nos keda riba e liña pa nos no pèrdè. Esei tambe nos ta nos ta kampion den dje. Desviá anto nos ta pèrdè e enfoke ku nos ta. E ta parse manera si e ta manda Si e mandao ta e buwes òf enfoke awor ki ta Ku bèrdat, si bintiseis di òktober a haña un anunsio ku e pueblo marginá di Boneiru, ku ta 40%, konsistiendo di hende pober, pero tambe konsistiendo di trahadó, lo bai haña un alivio, lo bai haña un sèn èkstra. Ta un esfuerso grandi i un logro. I mirando esei kaba, pasobra e anunsio a sali públiko, nos sa. Komo sindikato nos sa ku ya kaba tin empresarionan, empresanan ku a kuminsá ta nan ta bisa bankia riba esei. Esei ku no a drenta mes ainda. Hulandes a bisa afschieren. Si, nan ta kuminsá hasié poko poko ku ora yanüari yega ya e preisnan ta establesé. Oyente bo ta liña. Nochi, bon tardi. Bon tardi. E programa ta libre weer, toch? Ablief? E programa ta liber, toch? Si, si. Cualkier opinion bo papia. Si, dal bai. Pero mi kier a pidi duna e nan chance di yama si. Nan ta papiando hopi. Dal bai. Ta mi ani, bo a comprende kico mi Si, si, papiao. Ok, awo ami ta bai over di Kaya Barracuda. Ok? Cu ta un kaya hopi malo. Meni na desvia tur e autonan ta nos ta kaya corona ho. Ok? Na bin basha un poco tera parti boso ta tin un buraco masha grandi mes tan tin muraya di medio es un medio ei. Ta meni pa yuda un tiki. Pero dikon nan no a planea prome drecha kaya baracuda prome ku nan kuminsha ku e trabou kaya corona. Esei ta unu. Ok? Mi ta mira señoranan, hende grandi, ta bachi nan aceresnan, ba tin tienda, tin tin chinesnan einan tòg. Nan ta kumpra nan, nan ta kumpra nan provisiones komo tur tur dia pa nan kuida nan famianan. Korekto. E ta duele kon es muhé ta kana, e señora hende grandi ta kana, ta kasi strompeká, osea e kaminda ta malu, ora bala kanda kaminda. Na dos ocasion mi ta camina, no mi ta bibi nan den calle, auto ta pasa raspa mi man. Ok? Mi ta bisa bo, e señora hende grandi nan, lo mai ami, bon ami ta ami no ta un hende bon. No, Mi ta claro, malo. bo tambe ta Mi contra ta ki malo. si. Chef, no, no, pasobra mi ta mi no ta bon. Keme mi mi ta mi tin mi handicap nan ku mi. Anto mi tambe tin kana pasa den mes un e e e e vaina nan tur tur e problema nan anto e autonan ta pasa pa mi bo nan ta masha duro mes. Bo a manda masha peli hopi peligro mi a manda e koki diferente bia riba Facebook mi a kompronde ku buli nan tambe tin nan kaya nan koki di awa yendo kore mi ta kompronde mi ta respeta tur hende pero nos e koki ta un un trauma. Ta un situacion di Ami. emergencia. Sí, m'a manda cu diferente bia riba Facebook. Anto, anto e ta un helling. Ami tin bet para mi auto leu for cas te bou ya, anto mi tin tene na cura, tene na cura, tene na cura pa mi cana subi helling pa mi yega na mi cas, pasobra mi lomba no bon. A comprendeu. Bo a mande? Anto mi sa bo. Dos bia auto a pasa racha mi man. Gewoon, nan tin ku na dal, spila dal mi man, nan si bai gewoon. No comprendo. I mi a bisa, nan mester a prepara e kaya, su nan ta bai desvia, dikon nan desvia nan man nan kaya mei mei, ku ta kaya nobo nobo, no, nan a desvia nan man nan kaya barakuta ku ta mas malu ku tin, kaya no kaya no ta sirbi. Kaya mei mei ta esun di di banda di di biblioteka ei. Ablis? Kan je mij mee su man di biblioteca? Si, si, Man di si. handhaving, ja, Si, oké. si, e, e, e biblioteca ta bin sluit aan dje. Si. Bo kom meneer? No, pero mi sa Anto, por desvia, pa kan je mij mee. Si, ja. mi ta kere, mi ta kere ku nan tin suerte ku accidente grande. Yo mi ta pidi, mi ta reza tur dia pa no nada accidente pasa. Den hende grande no ta kana ei. E muchanan ku ta bafa ei kibrachi ariba ku bicycle bin lora gewoon. Bo sa mucha mucha no? Si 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 comprendibel bo ta bo ta pintando e cos manera e ta. Si e ta tantu bia. A yega bisa, mi ta menshoná nomber di ken m'a papia kuné pa mi no inkriminé o den kohi, m'a bisa nan nan mester pone drèmpel pa e outonan ta pasa muchu duru anto tin ku sali fi tienda tin ami konosé hende fuma ta sali fi tienda ke men sali fuma ke men di nochi nan outo ta pasa masha duru me ey por Dios Dios ainda ta kuida pero kualke kos kualke momento kos serio por pasa den kaya aki. Okay. Bon, ke mi ani. Mi ta gradisí bo i mi lo mi pasa e yamada fe awor dor bo sera lo mi bisa tambe na e instancia konserní bai bay wak e kaya Baracuda tra trese un alivio pasobra ta un situacion di emergencia. Si? El a bai? Si. Ta un situacion di emergencia kaya Baracuda tin un auxilio urgente pasobra ta un kaya ku ta wòrdu usá pa desviá tráfiko dus no ta sin mas ta pidi Bai bai wak e outoridatnan kompetente di RNO, mi sa ta kua nan ta, bai bai mir'é, awe ta djabièrnè mèrdia ainda tin chèns pa wak i buska un manera mesora pa trese un alivio pa esei. Si Eddy? E loke ku meneer ta trese dilanti e tin ta korekto pasobra e kaya mi konosé paso dor di e desviá kasi tur outo ku mester ami sigur mi bai kas mi mester pasa riba kaya Baracuda e ta un desaster. Completo, un di nada miho y e loke ta pasa tambe cu ne ta cu mane meneer a bisa mi ta kere cu tin idea tambe di sistema di caminda cu cosnan pasobra mi tambe a bisa nan bo no por manda tur autonan di caya Corona y riba un ta snelweg y ta ta cayanan laga bisa bo ta cayanan pa kibra e trafico di e snelweg ento cu e hendenan por pasa abo tur auto ta core links y recht tin yen verboden bo ta yen cos trabao ta sigui. Tin un trabou ku por a kaba dos luna pasá, tin e trabou ta sigui anto manera ta bira mas grandi. No, Chuchi bien. Pero e ta un situashon di urgensia. E ta bèrdat. Oye di bo ta lia. Bon tardi nochi ta Betty. Nochi mi a bel pa mi reforsa e meneer ku a bel kaminda ta bisa pa publica kos riba Facebook e. Nochi ta un manera no pa bo tog pasobra Facebook no tur tiendanan cu tur esey tan bay mira. E señor a bisa pa compradonan den pacu saca potret. Nochi ta e unico sistema cu eynan tambe e pueblo cumprador consumidor ta gara hunto anto nochi buta E sinberguensanan bou di prinshon. Paso wak, aki nan anochi mi ta biba dos halte, mi tin kuater pakus, kuater pakus mi tin. E, e, un meneer tambe bisa chinesnan kana ku aki nan turko kana kumba den un bai stok den nan luga. Paso te mesun ku nan a pasa aki nan anochi. Mi tin pasa kuater supermarket, aki a barata, aya barata, aya barata, aya barata, pero aki na Hulanda, Na bani otro. Ba como ne tambe tin bus. Tin bus cu mi por hacié nochi. Anto mi ta pidi gobierno aki nan si nan por yuda nochi. Aki tur djasabra tin un programa pa consumidor. Aki nan nan mi sa cu e woud nan ki loke por sinta, gobierno paga un television laga e hende custuma kesey bis'e cua pa cusa barata y cua y nan a cosa barata. Dicon nochi e boneriano no gusta lesa? E ta mire, e ta kere yega la yega ayera fo'i djafo. Anto asina bo ta kuminsá eduká e hende kaminda ku e ta mira, e ta skucha. Asta tin hende ku sa lesa, no sa skibi nochi. Tur e kosnan ei si no ninka na huntu. Pero e meneer su idea ta kampion. Saka bo ta riba Facebook. Ainanan boso ta kuminsá, manera boso sali diesdos di mei riba kaya, einan boso sali tambe, traha un página di Facebook. Baha tur e kartel, baha tur e sinberguensanan. E mucha wen ta bel cuarenta pa 57, ta kiko ta plega nos a bira? Yo Pero plega. esnan na Boneiru, un ta na Boneiru so, akinan tambe. Betty gusta patia, awor ki mi no a kumpra patia mas. Na kilo ocho euro ku tantu euro. Mi sa no na mi ta kumpra kisas dia mi bini Boneiru un bia mi bai wak ku na Venezuela tin mas barata. Paso mi no ta kompronde ta kon kos a bira karo asina. Mi ta tende aki nan nan ta sera bus bai kumpra kon na Alemania. Nan ta bai kumpra gasolin na grens di België. Ai no anochi ta kopa si no loke koki ta. No, Nochi mi ta mi ke eens ku bo. trese un. algu mas. Shona na ZICAN. Wak, mi ta tende ku bosnan ora hendenan ta sali pa nan derechi pa salubridad, boso puntra dikon nan a buta nan riba media sosial. Shona, skucha bon. Ora ku nan kuminsá ku nan no ta haña kontakto òf bosnan no ta aserká nan, nan mester put'é riba reda sosial. Nochi ta un maner ku nan a duna goedkeuring han pa e bai Colombia, pasobra e dòkter spesialista ke pa e bai Colombia awor a sali bisa no a dun'é goedkeuring pa ki yama pa e keda na Maria Dal mes. Anto e kos di salubridad aki nochi mi ta spera no ku bo hacia un programa Mi ta bai completo. bin kuné, mi ta bai bin kuné. Mi Anto ta bin nochi e kumulá. bonerianonan ka pasa den kos completamente. Wak. Tuma e kurashi bel nochi. Tuma e kurashi e dia ei paso ata otro un kos mas ei. Salubridad. Danki Joe p'e mocion di Rolando e anto mi ta spera cu Rolando ta scucha awe. Nos tin cu bin sinta papia cu staatssecretaris cu minister. Tin un malesa cu ta mata tur hende na Bonaire paso kisas e uitzending ta hopi laat, nos hendenan ta muri, otronan si ta sali cu dies punto kuater, danki Joe nan di sey, Ramosito Dudu Boy nan ki, anto otronan tin ke ta muri nana. No por. Mi ta bay No trate. por no. Dank. Si wende mas ke yama. Si, djadumingo ei tambe tin un kos a pasa ku un meneer. Anto mi sabie e meneer aki pa ami, ora bo ta un pashent di kurason ku bo ta bebe remedi penshon di shen miligram, e hende aki mester sali ku urgensia pa Hulanda y no Colombia. Laga bin professor aki nan. Ja. Nochi feliz weekend Danki y Jerry. bini ke asunto Mi ta bay bin ke di tema ei. Tur e temanan ei ta bay bin. Pasobra nos mester sigui papia riba nan. Nos tin un hende, no, un hende ta keda yama, berdad? Si. Mi ta bolbe bisa atrobe comunidad tambe tin cu yuda nos pasobra nos so por carga tur e e dolor ki gobierno so tampoco. E unico bentaha, mi ta keda ripiti si cu gobierno tin, cu gobierno tin instrumento, e tin departamento, e tin e tin cos pa concientisa hende, e tin nos cen cu nos ta pag'e na belasting, cu nos ta pidi'e us'e pa nos. Please us'e pa nos, pa duna, si bo tin cu duna conseho, manera Betty a bin programa di television cu radio agresivo un luna, dos luna, pa siña hendenan con nan por compara prijs, haci'e. Ata nos ta nos sen, nos ta pidi bo hacié, us'é pa bon pa nos, no us'é pa coy loco, us'é. Oyente, bo ta na liña. Sí, bon tardi nochi. Tene, ami loke mi kier a trece dilanti na, no, ta dilanti di, pa, na scucha meneer ta papia tocante di e calle nana, pero si bo paga tino dilanti di LTS bieu aya tambe, no, tin un cura camina atrai nana, tin un container pará cu poco palet riba dje, ta, ami ta un peligro e coita, pasobra cu un biento fuerte mester pasa un auto, pasa na e coy a cay riba auto y hende na nana, trece desgracia. E na cu concerniendo e coy por busca un medio ke con ahi. Sigur, sigur. Esey mi ke, esey mi kier a trece dilanti. Dilanti LTS bieu. Korekto. Ya, danki amigu. Wak, esei tambe, ayer mi ta kore den meinta trempan, mi kana, mi ta kore pasa. Un bunitesa bo mira kon Tradon i Selibon ta limpia kaya di set di siudat. Pero e suerse ei ta bai pèrdí atrobe ora bo mira kon tòg tin hendenan ku moda Ta descuida nan lugar, anto atrobe no tin un inspector cu ta cana bisa ten meneer mi ta duna bo dos siman pa bo limpia porcaria aki si no mi ta limpia riba bo cuenta. Gobierno goberna! Please! Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi. Nochi mi ta tende programa ta tocante di cosnan cu ta subi awor cu ta bin un tiki beneficio pa e comunidad hendenan di menos recurso. Pero no lubida cu nos tin un cos ta cologa riba nos cabes e coy cloaca cu ta coste hopi placa ey cu negoshinan me a rechasa e coy. Anto awoki mi ke pidi e pueblo vooral esunnan cu no ta conecta riba cloaca, Rincon, Noord di Saliña, Nikiboko, Tera Cora, stand by pa bin manifestacion pasobra ta inhusticia cu e ta bira un un heffing anto nos no ta conecta riba dje. Ya. Pa nos bay paga pa cos cu nos ta haci uso di dje. Mester cuminsa mobilisa riba e cos ey nochi. Bo comprende? Pasobra e coy tambe ta bay bira un problema pa e ciudadanonan of pa tur hende cu tin un cay famia pasobra cu awor ki bo ta haña den un saco ma pero. Ayina esai bien cerca ke meni pe bira un salida pa bo. Anto bo sa cuanto lo bay bira tampoco. Ja. Ya? Danki. Poi danki ta koe no mester cuminsa tene cuenta cu nesei djawor aki. Ja. Bon. Danki. Mi ta, no, sta, mi, sigur, sigur. Mi kier sa ochi wende mas ta purba. Mi ta corta, mi ta corta, pero tin hende mas, mas hende ke yam. Problema di. Ah, la, la, la bay abao, si. Coriente? No, di, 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 di musca tur caminda. Hesus, esei ta, esei ta un desastre. Mi sa ta di unda tur e musca regres. Masha, no, no, mi no sa, masha hopi musca mes. E sociedad na cu tin. No. Ami ta, e coi ta di remate, wak, banda di mi, basa riba tur e porkeria na cu tin, y chonan cu ta consumi, cu ta bebe e bandanan, boso sa, Eddy ta papia. Anto, no ta eso. Rond Boneiru tin hopi sociedad. No ta bueno, bo ta bisa e loke bo ta bisa di Selimoi, mi ta gosa con e aki. Pero si nos ka ciudadano mes ta na kue dies kilo shusha, anto nos ta benta 30, ta kaga awa no iba la manda me hoga den un biaha aki. Sigur, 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 sigur. Shownan te ku dja korda, komunidat mes por salba komunidat. Te djaluna ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.